Posatira kuti bungwe la Malawi Revenue Authority anapita ndithu kunyumba kwa Enoch Chihana kumene kuti ndi ku Area 9 mu mzinda wa Lilongwe, ndi Enoch Chihana anayankhulapo ndithu nkhani imeneyi. Komano nkhani yonse imene yayendera, ndionena kuti amene a bungwe la Malawi Revenue Authority, kapena kunenso kuti MRA, anapita ndithu kunyumba kwa amene a Enoch Chihana ku Area 9, kumene kutu akuti amakafunafuna zikalata amakati zokhuza ndi msonkho. Msonkho umenewu akuti ndi wakatundu amene ndithu a Enoch Chihana anagula kuchoka kunja, komano analowesa kuti ku dziko la Malawi katundu amene ndikuti mosalipira msonkho, kapena kuti anazemba msonkho. Ndipo potsatira zimenezi, akuti anapita ndithu kukatenga chilolezo ku bwalo la milandu kuti apite kunyumba kwa amene a Enoch Chihana akachite kafukufuku kuti akapeze makalata amenewo, komanso zinthu zina, kani ma gadgets, ndikuti kani mafoni kaso makompyuta amene ndithu ali ndi information yokhuzana ndi katundu amenewo. Ndiye posatira zimenezo, tinaona ndithu kuti kumeneko kunapita Khwima Mchizi, omwetu ndi lawyer amene amayimira amenewa a Enoch Chihana. Ndi kumeneku zinaonesa zonena kuti amasemphana maka ndithu ndi kalata imene anatenga kukhotiko. Zikuonesa zoti zinthu zina sizimagwirizana, zimene amapanga search kumene kwa MRA ndi zinthu zimene anapitira zimene kuti zimasemphana. Ndiye mapeto wake anapeza zoti akambirana, kenako ndithu makosana amenewa anapitiriza kugwira ntchito yawo. Ndeno posatira zimenezi, tinaona ndithu kuti Enoch Chihana, paja tikukhulupirira kuti ambiri kudziwa bwino kuti iwo anapanga mgwirizano ndi chipani cha DPP kuti ayendere limodzi pa chisankho chimenechi. Ndeno iwo ndithu anali ku chigawo chakumpoto, kumeneko ndi kukalonga. Ndipo posatira zimene zinachitika kunyumba kwawo, iwo ndithu anayankhulapo maka ponena zonena kuti iwo ndithu sangaopsezedwe maka ndi anthu amene anatumidwa ndi Lazarus Chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party kuti awaopseze kapena kupanga china chilichonse. Iwo ndithu apitiriza kuchita kampeni mosazizimuka munthu wina aliyense, ndimene ndithu anayankhulira kumeneko. Komanso nkhani ina ikubwera maka kunena zona kuti tikukhulupirira kuti ambiri tinatsatira bwino kuti chipani cha Democratic Progressive Party ndi amene a AFORD anachitisa ndithu msonkhano wa ndale kumene kunali ku Mzuzu pa Katoto Ground. Nde pa msonkhano umenewu, Enoch Chihana ngati mmodzi wa ma partners a chipani chimene cha DPP anayankhulapo ndithu mfundo zingapo. Ndi mfundo ina inali yokhuzana ndi Vitumbiko Mumba. Paja tikukhulupirira kuti ambiri tinatsatira bwino kuti Vitumbiko Mumba pamene anapita ku Karonga amayankhula kunena zona kuti akuti chipani cha Malawi Congress Party sichinalonjeze kuti chidzagulitsa fetereza otchipa wa 4000 nkanthu. Ndi zimenezo akuti analonjeza ndi a Tonse Alliance komanso a chipani cha UTM ndi amene ankalonjeza, koma iwo a Malawi Congress Party sanayankhulepo zimenezo. Ndiye potsatira zimenezi, a Enoch Chihana, popeza iwo analinso mu Tonse Alliance, analinso mmodzi mwa ma signatory wa alliance imeneyo, ndiwo amaziyankhula kunena zoti iwo ndithu ndizoona, aliyense amene ali mu mgwirizano umenewo anasayinira, kuphatikizapo a torch bearer omwetu ndi a Lazarus Chakwera. Ndiye tikukhulupirira kuti ambiri tinawatsatiranso bwino kuti pa misonkhano imene inkachitika mu chaka cha 2020, a Lazarus Chakwera amakhala ndithu akulonjeza kuti azagulitsa fetereza wotchipa, ndiye kuti 4000 nkanthu, ndi mmene ankayankhulira nthawi imeneyo. Ndiye popeza zoti amenewa a Enoch Chihana anakhala ngati kuti atsutsa zimene ndithu anayankhula Vitumbiko Mumba, ndi anthu ena akuona ngati kuti zimenezo zikubwera maka ndithu kusechedwa kumene kumachitidwa kunyumba kwawo kukubwera maka chifukwa chonena kuti anadzudzula amenewa a chipani cha Malawi Congress Party ndi a Vitumbiko Mumba. Komabe potengera kuti tili mu nyengo ya kampeni, ndi kuti zambiri zimatha kuchitika, awa zitha kutheka kuti mwina amagwira ntchito yawo muchoonadi kapena kuti in good faith, komano chifukwa choti ndi nthawi ya kampeni, anthu ndithu amaona ngati zinthu zimenezi zikupita ngati mwandale. Komanso sitinganeneretu chifukwa chonena kuti itha kukhalanso mwina ndi njira ina yofuna ndithu kuwapanga silence amakatu ndithu aku opposition, makamaka amene akupanga pose threat ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Tikukhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino kuti chipani cha Alliance for Democracy komanso DPP pamene apanga mgwirizano, zikuonetsa zona kuti that's the only threat imene ndithu akupereka ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Kutheka muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi. Ngati muli nayo, mutha kutifotokozera ndemanga imeneyo comment section. Koma tikamapereka, tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Saiwaliye panga like video ine komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, ndicholinga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kupezani musavuta.